press meet kevang-i abang ke lapu henlo je, social media along lapen chenglok, Karbi Anglong News pu along neliphan isi akoi vang lapen neli chetheklonglo news nangkepipi. Hadak abang ke Karbi Anglong alongle mate neli homosti alongle 120 bigha Meghalaya aphan jordet pusi social media along ta tok lapen hala news along pusitame pidet pusi lasonsi kachethang. Bonsitame laso news abang ke lake ahok kali lake. Hadak news kapaklang atum pusitame hadak ke media atum tame nangdunde lapen latumi hadak Meghalaya pen mate Khasi Hills a CM kevang ke kopine a meeting, kopine alongle alam aphan le kevang kali. Ilitum Karbi ason kurpho do. Ilitum ta hala Khasi put atum tame alanglitum ta lason do. Lasi Ummat pu along neli constituency lo, Ummat along alanglitum athiri do. Hadak. Ha iphusar iphisar ahut pensi laso athiri ke kedo. Non ahut le kedo pu athiri kali lake. Hadak athiri along pimi alanglitum tame, alanglitum laso ahormu nangkachehumri lapen nangkachelang. Thiri along abang isi alanglitum tame nangkachelang lapen alanglitum tame tumi ke asai do, laso asai aphansi abang ta kevang. Sitame news ketok abang ke ulta phak. Meghalaya aphan longle pidet pusi neliphan abang ke akoi nangkepi. Sitame la abang ke kali lapen tumi kevang a-program abang pen tame neli thanlo abang Meghalaya mate Khasi Hills a CM atum pusitame ilitum Karbi kurpho pu asonsi alanglitum tame lason abang do. Lasi alanglitum tame hala, pilo ho, alanglitum kithitang areppi kebi adim hadak ke. Kithitang monit areppi alanglitum, ilitum ta Karbi atum ta do, ha, me kephlong tang-etlo pulote, aser kapajang pone kopine ne kipu pune ta an chinine labang ke. Sitame halason ahormu abangsi alanglitum tame nangkachebi hadak. Lason a-program ke. Bonsitame a-news abang kaprek nanglarpi pi apot je longle jordet pusi kevang. Bonsitame neli ahin pen ke longle ta jor longle lapen neli ke land mafia kali, neliphan land mafia nangtingkok ne pi ne. Labang neli ke land mafia ta kali lapen hadak ke tumi ke neli ke development keklem tekang, boundary wall lapen hadak approach road kipi aphansi neli ke kachechak tekang. La lason chot ahormu ke japta ave. Bonsitame news nanglarpi apot lasi Karbi Anglong arat atum tame lake nanglitum ning oi-ri lapen matha pame kanon lake false news pen alanglitum kekipi ke. Tame ahok vek ke lake kejor kali, jat kali. Jongsi kejordet pulote, Ummat lo jongsi kejordet pulote Upper Chinthong ke half si jordet ateng lo. Lasi half part ke lake pilo jordet ateng lo lake. Lasi neli ke jor ta jorje lapen Karbi Anglong alongle ke agency jan neli ke piune men Meghalaya aphan ke. Lapen isi media korte atum aphan kachiningriji abang ke lapu henlo je, nanglitum adim aklong pen, adim aklong palidun pen de jat ahormu tame news pusitame toklo. Athe tumi ason ke adim aklong nangledunde bang yok a-correspondent ta. Bang yok mane a-reporter ta ave lasi, bang yok atum ta ave lasi, bang yok le klemji ta tokji pusi reporter atum tame adim aklong palidun pen kopi amei, kopi meeting, kopi asai, hala abang nanglitum chini pame ka pen le news ta tokji aphansi neli pen media korte atum tame kachiningrilo. Lapen dolang media korte atum aphan ta lapen ahok hadak ke tumi mat ke a-media ta ave, bang yok ta ave lapen ajak atum ningje ke Meghalaya pen gari nangpachejeng re dak ladak an kevang pu. Inut a-CM si bang dak adon arap mate dak Khasi a-tribes atum neli homosti along do. Halanglitum aphan nangkachetong mate adon arap alongsi bang kachevang. Pulote CM along ke escort kedo-ik pu. Inut a-CEM along jongsi escort ave pulote koson. Bang ta isi a-security ke nangkok mate. Halaso kevang lapen Karbi Anglong nanglut nangpalut longdet pu. Ilitum ta Shillong damlo. Karbi hemtun ta lang chelang dam damlo. Ha suli apethe pethe ta ilitum ta damlo. Rong mesek pethe pethe ta ilitum ta damlo. Bang ta damlo, bang ta dam, vanglo, ili ta damlo. Lahei ke thang alam avelo lake. Vang, kedam phun chevang phun lake. Lasi lason abang ke ningje jedet ni lapen neli kachiningri abang ke pulo je. Bang jok a-correspondent le tumi a-news dok pusitame pini angbong clarification chipi serang labang ke. Labang ke false news kapadam ma labang ke heno. Lasi clarification abang chipi serang nangpo. Athe a-meeting, jitu tumi a-program abang kaprek, a-news ketok abang prekphak. Lasi prapjin pen clarification chipidetji aphansi neli pen kachiningrilo. Je, jongsi chipipe pulote lake communal clash vangjuipo. Ahok avelo lake. Communal clash vangjuipo. Lason ketok, tumi ketok atumsi khei hian nangpacharvo akamsi klemrong, asai klemrong. Khei hian nangpacharvo asaisi klemrong. Lasi neli ahin pen ke longle ta pilongle lapen ajak atum pu, hadak Mondol ta do, SK ta do, plus ARO ta do pu. Nelitum ke halaso alongle aphan ke Mondol SK pon kali. Umrumti Mosoladeng kedam nelitum hadak. Hadak neli Falcon Festival aphan garden sarden kabonai aphan hadak longle kepuni aphansi nelitum kedam. Sitame pi akam lo la Meghalaya, mate Khasi Hills a-CEM kevang le Mondol Sondol le vanset. Neli methangsi neli kachepon je ha Umrumti mate Mosoladeng along garden kabonai aphan hadak longle kepun aphansi nelitum kedam. Laso program vek aphan le kedam kali. Lasi neli ahin pen nangchiningri le thot do bang. Jo correspondent le tumi a-news dok pusitame pachat ving pen clarification abang chipinoi je laso news abang ke nelitum chokchedetlo pusitame lapen ahok vek a-news kopima hala le chipinoi. Lasi neli ahin pen ke lang. 2017 aningkan si allotment kipi pusi neliphan ta nangkethan Mondol SK atum abang ke. 2017 aningkan, ini ke 120 bang pusitame neli ta an study dam nanglang la-an ke kalidet tahai lapen kalite ake-ong tahai. Neli ta study nangpameka nanglang. 120 pusi la ta 2017 aningkan EM Prodip Rongpi dobom pusi halaso si lahai ahormu abang ke keklem tahai. Neliphan lasonsi Mondol atum nangthan. Lapen lake Karbi Anglong alongle lake Meghalaya aphan kipi kali lake. Dak ke nelitum Khasi tangho, Karbi tangho, Gorkha ke nelitum ke kai tame do rapet lapen thak rapet nelitum chekak ke lake. Chota chorapetji, do ta dorapetji, kopima dorde kopi an tame nelitum chipi se roi bagi. Lasi lason mane khei hian nangpacharvo asai abang ke nangklem dun det ni si neli pen chon.